Senina turang bas keleng ate Tuhan, paksana seh man banta guna banci kita pulung muji Tuhan. Arah PJJ-nta minggu enda bas berngi enda ntah bas inganta kita kerina. La ngkurangi makna, la ngkurangi pasu-pasu Tuhan man banta. Jenari sibegiken me Kata Dibata, janah ope sibegiken Kata Dibata, mari ras kita lebe rende bas Kitab Ende-endenta nomor 201. Ras kita ertoto. Sikasa pujin pengataken bujur ipenangkih kami man baNdu, o Tuhan kami. Sebab rikutken ingan kami ras situasi kami genduari enda tedeh ate kami jumpa ras Kam. Enda sada kemalemen ate Tuhan si bereken Kam bas pusuh diri jabu kami kerina anak-anakNdu. Jenari i bas kepulungen kami enda Tuhan la malem ate kami adi la begiken kami kata Tuhan. Guna si e Tuhan, ersikap kami megiken Kam arah kataNdu. Ibereken Kam kepentaren man kami ras pengasup Kam kami nggeluh ertutus ate. Gelah banci kataNdu e Tuhan ibahan kami jadi tendang kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami sebab kami sikap megiken Kam. Bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, bahan PJJ-nta bas wari enda, e me i bas Kuan-kuanen bindu 16 ayat 8, jenari kari itambahi ku bas ayat 11, ras ilengkapi ku bas Kuan-kuanen bindu 17 ayat 23. Alu tema kari nina bujur i bas pendahin dalam sebuah bingkai Hari Anti Korupsi. Kuogeken man banta kata Dibata enda bagenda nina man banta. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perminagan, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. Jenari pasal 17 ayat 23 nina, hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok, e me sebabna la banci jumpa keadilen. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, temanta enda dalam sebuah tema besar, enda Jahwe ngawasi kegeluhen jelma. Providentia Dei, Allah mengawasi. Bas kai awasina, e me bas mbue kecibal. Sebab kehidupenta bas doni enda labo otomatis iserahken Dibata bagi tukang jam, ndarat pabrik nari lanai lit hubungenna pabrik dan jam. Allah tidak tuntas menyerahkan kehidupan dunia ini. Dia tetap mengawasi kehidupan jelma. E maka bas temanta enda kata Dibata i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, enda bas posisi kepemimpinan. Apakah kepemimpinan negara, lembaga, publik ras si debanna kerina? Tuhan tetap mengawasi. Jadi kata enda situhuna, ia banci ikataken sebuah jenis dalam bahasa Indonesia e me keselarasen. Kai keselarasen enda kekelengen ni Tuhan? Paduan mbue hal. Ertina adi mehuli jelma ulihna mehuli. Adi la mehuli jelma ulihna la mehuli. Dalam teologia Perjanjian Lama, maka kepeken orang yang takut dan benar di mata Tuhan diberkati, orang yang tidak takut Tuhan, jahat, enda pasti dihukum. E maka bas kata enda pe enda me ertina bas kita ndahiken dahin setiap warina. Gelah min lit keselarasen. Mehuli kita, tentu enda perulihenna mehuli. Jadi enda dalam sekop bas sebuah pekerjaan. Kai pekerjaan enda kekelengen ni Tuhan, enda la iranakenna kai pe pendahinta. Baik sebagai kita pelaku usaha, pelaku jasa, pimpinan-pimpinan. Bas pasal 16 ayat 8 katakenna nina madin rulih sitik tapi alu bujur. Enda berarti Tuhan ingin mau supaya kita bas ndalani kegeluhen enda, ndahiken dahinta, selalu memakai prinsip keadilen. Uga prinsip keadilen enda kekelengen ni Tuhan, tidak mengambil apa yang bukan haknya. Apalagi melakukan pemaksaan mengambil hak orang lain. Sebab engkai ketika kita berupaya melakukan, mengambil apa yang bukan milik dan hak kita, di situ keadilan sudah dilukai. Di situ keadilan sudah dirusak. E maka katakenna nina, madin rulih sitik tapi alu bujur. Pergumulenta kadang bagenda. Maka mon-mon bujur kita ulihta sitik. La kita bujur ulihta belin. Kita pilih mana bas hidup? Mungkin kekelengen ni Tuhan kita akan tergoda untuk mendapatkan perulihen si la bujur, tapi itu akan mengusik prinsip keadilan. Ketika keadilan dilanggar, maka kita akan berhadapan dengan pengadilan. Ketika keadilan Tuhan dilanggar, maka kita akan berhadapan dengan pengadilan Allah. E maka madin rulih sitik tapi alu bujur. Engkai maka bage? Erkite-kiteken ulih sitik enda labo ngatakenca, ya, adi bage kita mari hidup dengan miskin, tidak. Kita tidak punya target untuk masa depan, tidak. Enda menyangkut prinsip keadilan. Orang yang menjalankan prinsip keadilan di tengah-tengah kehidupan kekelengen ni Tuhan, ia situhuna enggo menggambarken Dibata bas kehidupenna. E maka bas pasal 16 ayat 11 nina ajaren Tuhan man perminaga ntah pe man raja. Enda ertina man pemangku-pemangku, penentu-penentu keputusen bas kehidupen enda. Uga ajaren Tuhan enda? Timbangen si bujur enda nggambarken Dibata. Sebab mengapa? Teologia Perjanjian Lama, Perjanjian Baru dalam hidup ini. Ketika kita melakukan tugas kita dengan benar, di saat itu kita mewakili Allah dalam tugas kita. Di saat kita rajin giat bekerja seperti Allah menciptakan dunia ini, maka di saat kita rajin itu berarti kita mewakili Tuhan di dunia ini. Adi bujur kita nggeluh cari makan kekelengen ni Tuhan, bas kita cari makan e enggo situnjukken Dibata bas je. Uga umpamana timbangen bujur. Ertina timbangen bujur enda, enda kekelengen ni Tuhan ula sipake prinsip kai gelarna naluri kehidupan manusia. Uga kin prinsip naluri kehidupan manusia, jelma enda mau menerima, tidak mau memberi. Jelma enda kekelengen ni Tuhan ketika ada jatah, ketika ada bantuan pemerintah dari mana saja, dia mengaku-ngaku susah. Gelah ngalo. Tapi kenca enggo ia ngalo da kam cidahkenna aslina dia bukan orang susah. E maka, nggit nukang-nukangi timbangen. Ertina lain ka timbangen nukur, lain ka timbangen erdaya. Enda la ngena ate Tuhan. Jadi, bas timbangen e pe situhuna kita sudah menggambarkan Tuhan. Lit nge Tuhan bas timbangenta. Kalau kita jujur, Berarti Tuhan ada dalam timbangan kita. Bage pe hakim. Engkai maka hakim sejarah bangsa Israel mempunyai gaji yang tinggi banget? La kusalah da kam bangsa enda pe hakim nge gaji yang paling tinggi. Engkai kekelengen Tuhan sebab peluang itu rawan sekali untuk melakukan sogok. Orang yang melakukan sogok dan penerima sogok, kalak enda me kalakna. E maka katakenna nina timbangan itu sama juga dengan ketok palu. Ketok palu sebagai seorang hakim, ketok palu sebagai pimpinan, ketok palu dalam persidangan, e seri ertina ras timbangan. Adi enggo ketok palu e da kam, lanai bergeser. Dia bisa mengubah yang bengkok itu menjadi lurus, yang lurus itu berubah menjadi bengkok dia. E maka kerina enda ipindona ikatakenna nina, harus ini menggambarkan Tuhan bas kehidupenta. Jadi iperingeti o tole, bas pasal 13 ayat 23 nina, peringatan bagi pelaku suap dan baik yang memberi dan yang menerima. Maka kepeken kekelengen Tuhan adi jelma la adil, baik ketok paluna, baik timbangenna, ada peringatan, ada alarm, ada lampu merah. Ketika lampu merah di jalan raya kita tabrak, kita langgar, bersiap-siaplah untuk mendapat kecelakaan. Ketika ketidakadilan kita besarkan, suap kita lakukan, korupsi kita lakukan, apa yang bukan milik kita, kita buat secara paksa menjadi milik kita atau secara tersembunyi. Ingat kekelengen Tuhan, Dibata enggo mereken peringatan man orang-orang yang akan melakukan dan yang sudah melakukan suap korupsi. Kai e? Bahwa ternyata orang ini melakukan pelanggaran. Tentu konsekuensi pelanggaran bas hidup enda la pedahal lebe hakim dan hukum. Keluarga pe kita, gereja enda pe adi lit si langgar peraturan gereja, peraturan perpulungen da kam, kita akan kena hukuman. Kai pelanggaran hukum enda kekelengen Tuhan resiko hukum? Tentu ujung-ujungna kari ketok palu ka nge pengadilen ras kai gelarna ras, ya, ujung-ujungna ku penjara bage. Engkai maka jelma banci kekelengen Tuhan bengket ku bas suap, korupsi, dan hidup tidak benar enda? Mari kita lihat banyak hal. Pertama, lebe materialisme. Bahwa ternyata manusia zaman enda genduari enggo mengutamakan material, kebendaan, barang-barang, bahkan banci ikataken bahwa ternyata kesuksesan, keberuntungan, bage pe kebaikan seseorang itu ditentukan seberapa banyak materi yang ada di hidupnya, di kantongnya atau di mana saja, baik di ATM-nya ras si debanna kerina. Uga materialisme enda. Banci jadi dari satu sisi yang negatif, lebih berharga materi daripada nyawa seorang manusia. E maka ikataken jenda orang yang diberkati Tuhan itu adalah banyak materina. E perlu kita hati-hati. Orang yang memakai prinsip materialisme ini kekelengen Tuhan, dia sangat terbuka peluang untuk melakukan suap, melakukan korupsi, ketidakjujuran dalam hidup. Yang kedua, egosentrisme. Ertina, aku melihat bahwa enda baik pejabat publik, baik pimpinan ras kai kerina. Di tengah-tengah keluarga juga ia. Prinsip egosentrisme, apa yang bisa engkau berikan bagiku, apa gunanya engkau bagiku kekelengen Tuhan, ma enda me si nigelari manusia enda genduari enggo ibentuk pusuh peratenna menjadi cash register. Hati manusia sudah dibentuk menjadi mesin pencatat uang tunai. E maka erganti asangken jelma. Gereja pe jelma enda adi lit uang masuk nggit ia. Nah, egosentrisme enda ertinya segala sesuatu kalau bisa berkumpul bagi dia seperti besi sembrani. Menarik banyak unsur besi ke dalam tubuhnya sehingga ditutup oleh besi itu, tubuh besi ndai. Lit ka pragmatisme. Pragmatisme enda kekelengen ni Tuhan enda ertina jiwa instan. Mau cepat, cepat kaya, mental terobos. Sabap labo kari kita rusur mimpin, labo rusur kita kepala, sanga banci lakoken, aji mumpung. Orang-orang seperti ini kekelengen i Tuhan mau mempertaruhkan keluarga, mau mempertaruhkan jabatan, mau mempertaruhkan nyawa dan hidup demi apa yang disebut ndai jenda, e me kekayaan, kebayakan, nama baik, prestasi, prestise si debanna kerina. Kita anak-anak Tuhan, jangan sampai jatuh ke dalam tiga hal ini. Si terakhir, si perlu kita teliti kal je. Kita berbicara tentang teologi sukses. Yang selalu berbicara, anak-anak Tuhan itu harus sukses. Sukses e me enggo siangka kai je. Sehat, adi sakit kam labo anak Tuhan nina. Bayak, adi miskin kam labo anak Tuhan nina. Mejile, adi la mejile rupanta labo anak Tuhan nina. Kuakap kekelengen i Tuhan kita harus real dalam hidup. Mari kita lihat siapakah patron kita, parameter kita dalam hidup. Yesus. Apakah Yesus sehebat teologi sukses ini? Kaya, tampan, mbue bas ia, la ia sakit-sakit, bahkan sampai akhir hidupnya dia kehilangan tampang oleh karena disesah di Golgota. Ku je kita erguru. Gelah ula kari adi teologi sukses enda jadi harapenta kekelengen i Tuhan. Ya, kuakap orang yang tidak sukses dalam hidup ini kita tidak mau lagi berteman, berkawan dengan dia. Tidak. Yesus justru selalu mendekatkan diri menjadi sahabat, menjadi penolong bagi orang-orang sakit, bagi orang-orang lumpuh, bagi orang buta, bagi orang kelaparan, kerasukan. Yesus menyatu dengan orang itu. Teologi sukses ini tidak. Dia ini menyatu dengan orang yang sukses. Maksudku ngatakenca gelah enggo sipahami enda kerina bas tengah-tengah kehidupenta, nggeluh kita alu bujur, sebab ketika kita bujur, di bujur itu kekelengen i Tuhan kita sudah menunjukkan Tuhan. Di saat kita bas hidup enda ndalanken kata Tuhan bas pendahinta, je enggo siwakili Tuhan, maka orang lain akan melihat, oh, si anu itu ada Tuhan dalam dirinya. Mengapa? Karena dia bujur. Si anu itu ada Tuhan dalam dirinya. Dia mewakili Tuhan dalam diri. Mengapa? Oleh karena dia adil dalam hidup. Terpuji Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ka ning kami man bandu, Tuhan. Ajarindu kami bas geluh enda nggeluh alu bujur bas cari makan, bas erminaga, bas kepemimpinan sue ras lingkup kami kerina. La iperajang kami si labo kerajangen kami. La ibuat kami si labo kami empuna. Bahkan kami ipindondu banci mewakili Tuhan bas aspek pekerjaan kami. Tuhan, tentu kami yakin, adi kami memakai prinsip keadilen bas ndahiken dahin, kami akan berlimpah dalam segalanya. Tapi ketika kami tidak memakai prinsip keadilen, alu melakuken sogok, korupsi ras si debanna kerina, i bas tupung si e me Tuhan Dibata, sura-sura kami sikap jadilah sikap, sura-sura kami jore jadilah jore. Sebab engkai, Tuhan, la pasu-pasundu si bage rupa. Pegegehi kami ndalanken katandu, bas Yesus kami ertoto bandu. Amin. Perpulungen Tuhan, si terusi PJJ-nta enda alu sipuji Tuhan, jenari siendesken kari persembahen pengataken bujurta. Bas kita ngendesken persembahen enda sipuji gelarna bas Kitab Ende-enden 323. Simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Mari siendesken persembahen enda ertoto kita man Tuhan ras pertoton siapaken. O Tuhan Dibata, kerina kiniliten kami Kam empuna. Jenari Tuhan, ajarindu kami jadi anak-anak si erkemalangen man bandu. Inget Kam kami bas kerina kiniulin kami. Tanda inget kami Kam Tuhan, sada bagin pemerendu iulihken kami man bandu. Meteruh ukur kami mindo gelah aloken kami enda jadi merim bas adepenndu. Tambah tolena Tuhan Dibata, bereken Kam man kami pasu-pasundu si impar kerina. Subuk gegeh kami, subuk kesehaten kami, subuk keriahen ukur kami. Gelah kerina dahin-dahin si enggo iampeken Kam man kami si jadi tugas tanggung jawab kami, Tuhan, ilakoken kami alu ernalem man bandu pasu-pasundu mbelin man kami. O Bapa si di Surga, situasi kami genduari enda, Tuhan, tuhu-tuhu mpeturah aru ate. Sada sisi, lit kebiaren karun ate kerna virus COVID-19 enda. Sisi si deban, la ka banci pebelin kami aru ate kebiaren kami sehingga la ka kai pe ilakoken kami. E maka kami berkomitmen sepenuh hati, Tuhan. Dahin-dahin kami, keluarga kami, tanggung jawab kami ilakoken kami kerina. Subuk i rumah, subuk i darat. Selebihna, Tuhan, bas kami menerapken protokol kesehatan, bas lanai iertiangkai kami virus enda, Tuhanlah njagai kami bas liasndu alu malekat. Sehat-sehat kerina perpulungenndu. Si sakit, Tuhan, sehat ia. Megegeh kerina, si monce-once kiniteken jadi tetap ukurna. Si enggo megendek pengidahna ndalani geluh enda erkiteken mbue perbeben jadi terang, jadi ndauh ulihi pengidahna. Si enggo mulai pudar pengarapenna pe munculken kembali pengharapenna, Tuhan. Mekuah atendu, Tuhan, sampatindu perpulungenndu, bage pe anak-anak kami bas meraih masa depanna. Alemi kami, Tuhan, begiken Kam toto kami, sabap alu meteruk ukur endesken kami bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, bujur mejuah-juah, Tuhan masu-masu kita dem kesangapen. Amin.